Cara buat suara samaran yang lagi tren di dunia perkucingan kayak gini. Cuman 2 step aja. Ini dia cara buat suara samaran yang lagi tren di dunia perkucingan. Oke, langsung aja pertama buka aplikasi CapCut dan klik teks. Tambahkan teksnya dan klik checklist. Dan step kedua, klik teks ke ucapan. Pilih Inggris dan cari Trickster. Dan mudah bukan guys? Selanjutnya, kalian bisa kunjungi ponselpintar.info/tutorial untuk melihat tips dan trik seputar Android dan iOS lainnya.